la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux. Entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées. Et parfois soulevés, nos deux corps enlacés s'envolent et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. Chippy, pardonne-moi. Tu sais que je voulais pas faire ça. Tu le sais très bien. Tout est passé si vite. Tu étais dans mes pattes. Comme tous les matins. J'ai voulu sortir, mais comme toujours, tu t'es enfui dès que j'ai entrouvert la porte. T'avais pris cette sale habitude depuis que grand-mère est partie. Paix à son âme, d'ailleurs. Puis, t'as sans doute voulu aller sur le trottoir d'en face. Et c'est là que le voisin, le même qui avait essayé de t'empoisonner avec de la mort au rat, t'a écrasé. Avec sa putain de Porsche de merde. Tu veux savoir le pire ? C'est que ce fils de pute, après t'avoir roulé dessus, il m'a regardé sur le palier de la porte avec un regard de fierté. Tu sais, celui qui veut dire hey, t'as vu? J'ai gagné et toi tu as perdu. Dommage. Je pensais qu'il t'avait tué. Que t'avais pas souffert. Mais je t'ai entendu pousser un miaulement d'agonie. Je me suis avancé vers toi, une pierre à la main. La même que j'ai posée juste là, sur ta tombe. Et j'étais fâché. Je suis tellement désolé de t'avoir fait ça. Mais tu comprends? J'avais pas d'autre choix. Soit je te laissais mourir comme une pauvre merde, soit j'allégeais tes souffrances. C'est pas ma faute, putain. T'étais ma seule et unique amie. Je vais faire comment sans toi maintenant? Dis-moi! Mes parents m'ont réuni à moitié parce que je suis bisexuel et que soi-disant j'ai des problèmes psychologiques. Par conséquent, je dois prendre des putains de médocs que je dois dégueuler juste après dans les chiottes. J'ai pas d'amis au lycée. Je recopie juste les styles et gestuels de chacun. Pour être accepté. Être dans la norme. Et à force de vouloir ressembler aux autres, j'ai plongé dans ça. À quoi bon? Tu es morte.
Toi? C'est impossible. Parce qu'il sent que s'il pouvait faire quelque chose pour lui, ce serait comme si il réparait le mal fait à l'autre. Et comment finit l'histoire? Je sais pas. Je vais vous dire mon secret. D'accord. Je suis allé voir grand-mère au cimetière hier soir. Elle se porte comme un chat. Un charme. Je voulais comprendre pourquoi je n'entendais que toi. Du coup, je suis allé au cimetière pour savoir si je pouvais entendre les morts. Tu sais, comme dans ce film là. Ah, mais si, celui qu'on regardait tout le temps. Avec le gosse là, je l'ai sur le bout de la langue. C'est. Sixième sens, voilà. Bref. Mais. Je suis surtout allé au cimetière pour savoir si je pourrais parler ne serait-ce qu'une dernière fois avec grand-mère. Mais arrivé là-bas, j'avais l'impression qu'il était encore plus silencieux que d'habitude. Je te jure. Tu sais, mon chat, je commence vraiment à me poser des questions. Est-ce que c'est un don, une chance ou bien une malédiction? Est-ce que je suis le seul à avoir ce don ou est-ce qu'on est plusieurs à le posséder? Ou tout simplement, ai-je perdu l'esprit à force de vivre avec la solitude? Je sais vraiment pas quoi faire. Je suis perdu. Mais je me dis que si j'ai ce don, cela ne peut être que pour une bonne raison. Regarde, on peut encore partager tous ces moments qu'on a vécus durant tout ce petit bout de chemin, mais qui m'est apparu comme toute une vie. C'est une chance inestimable de pouvoir t'avoir encore dans ma vie. Je vais découvrir ce que j'ai, mais je vais surtout profiter que tu sois encore là, mon chat. C'est pour ça qu'à chaque fois que je pourrai, je viendrai. Et tu pourras pas me faire changer d'avis. Bon, il faut que j'y aille. Mais je reviendrai vite, mon chat. Je te le promets. On the farm every Friday, on the farm is rabbit pie day. So every Friday that ever À comes vous! along, I get up early and sing this Qu'est-ce que vous foutez là? Oh, déjà, vous allez vous détendre, d'accord? Parce que moi, j'ai envie de faire mon boulot. Le proprio du terrain a appelé,
pour dire qu'un gosse venait souvent ici. Soi-disant, il avait enterré son chat ici. Avec les collègues, on n'a pas tout compris. Attendez, le môme, c'est vous? Si c'est ça, il faut arrêter de venir ici. Hein. Vous allez vous atterrer de sacrés ennuis. C'est votre chat que vous avez enterré ici? Chippy? C'est ça? J'ai appelé vos parents, ils doivent être inquiets. La ferme! La ferme! La ferme! Dis à ma fille que je l'aime. S'il te plaît. S'il te plaît. Je te demande que ça. Va voir ma fille. Et dis-lui que son papa l'aime de tout son cœur. Même s'il n'y est pas souvent à la maison. Et qu'il ne sera plus jamais là. Je t'en supplie. Fais-le. Fais-le pour moi. Pour ce que tu m'as fait. Elle habite à quelques rues d'ici. Fais-le par pitié.